Mbwenu ka ebyangye ka binshobeye kabeeka ki? Abaingi batandikira obu omukazi wangye ka naaswerera ki? Ebintu byona byensi ebyanze amaraka byona binkwatsire biti. Obwe niwe aine enda. Omwana wangye owa kabiri turiyo nitumukwasa, abaana abaingi batandikira aha mondi owangye we atandikiire aha kikomando. Faamu egi ninza kugibaasa. Mukama ka niwe akyakuyamba ebintu bye Ruhanga atankwasa. Kwonka noshusha nyinemu obusente bwangye obu. Bagye ngu sente wazitwara omu banka nizibaasa kuzaara. Sente wazitwara omu banka nizizaara. Nyinemu omutwaro gumwe gwangye na kanaana. Nazitwara omu banka nizizaara. Nazitwara omu banka zikashanga nk'eza purezidenti Museveni. Zikatuka ezangye orubuto. Nimbaasa kufuna sente nyingi. Ahakuba nibagye ngu sente nizizaara. Zashanga ez'abagaga. Esente ninza kukusabira omu ndimi nyingi. Omu izina erya Ruhanga ninteeka kukusabira sente ezi. Niinyenda bazituke orubuto zizaare. Niinyenda nzisimbire amaju nzisabire. Guno omutwaro njagala guzaare obukadde kikumi. Njagala bagutuke orubuto guzaare obukadde kikumi. N'ezino 5000 njagala bazituke orubuto zizaare obukadde butaano. Zino zino 2000 njagala bazituke orubuto zizaare miliyoni bbiri. Zino bazituke orubuto zizaare miliyoni emu. Njagala nsabe mu ndimi nyingi. Ai Mukama Ruhanga Taata, njagala okwate ku sente zange, ngenda kuzitwara mu banka bazituke orubuto zizaare sente nyingi. Linnya rya Katonda, njagala sente zange nzitware mu banka bazituke orubuto nfune sente nyingi nkoye n'obwavu. Katonda ntaasa, ai Mukama Ruhanga, ai Mukama Ruhanga, omu iziina rya Yesu Kristo nimbikwasa iwe. Mukama Ruhanga Tata ninkusaba sente ngu zibe nyingi n'ezi nanyine aku nanyine oku nawe akatwara.